All Kuki Hills Zo Kuki Village Volunteers Union, AKVVU a kipat Chairman ST Haokip le Secretary Information SS Baite mina Kanggui ahilouleh Kangpokpi koma ngehna hottah ahin sodoh uvin hitin asei. Nakom uva ngehnom le seinom chu ahile Meitei ten Zoson Kukite tha chimit dinga eigot jing u toh kilhona mithi le in kihal, kho kihal lha hi Kanggui, Kangpokpi le Chandel District a tampen ahi toh kilhonin nam volunteer Meitei galdou hon kapohnatpi pen u chu anoiya bang hi ahi. Thi sangin hin aphai tia mipin gal idou u hi ahi. Political thu ho, SoO group ho, tuni chana nabol dungjui uva thipbeh a nakive jing u ahi. National Highway 2 Imphal to Dimapur akikha chah khe jeh a igalmiteu nasatah a lhasam ana hiuvin, tun nangho phatsah jeh in mipi lungthim nasatah in nasudai tauve. Hitia galmite toh kihethem a aneh achah u le athil alo u igamsung uva nomtah a napohlutsah thei uva, mun chom chom a um nanam miteuvin kathoh lel jing sang uva nangho Kanggui, Kangpokpi District hi Kukite dinga kigong separate administration a dinga hi jaosah da a Nagate le Meiteite lungdamna ding holna hina abon u le min phah louva pha hitam ti hi nangma decision jong agangthei pen in kahet nom tauve. Ahilouleh ana kisei jingsa banga mipi a nakisel thei u ham ti hi aphat dungjuiya kisuhchil dinga ngaichat ahitai. Ajeh chu mipin understanding neiya SoO group ho kahetthem bang uva hi UG hon jong mipi hi kiselna ana hin nei theilou u le Manipur a kon separated ihina diu ahipoule district khat le ni cha hijongle central toh kihouchai gang ding dei ahi jeh in mipi toh pankhom jing ding le nangma chang lunggel a napan nom jing dan agangthei pen a hetchetna din khohtah a hetsahna ahung kibol ahi ati.